Bekkunore siji redor otaliya patturu turu, bab-bei ma-bon lok, aroggo mui kobita video loi ecchong, bekkunor hujuliye ecche ei kobita loi ei video bo banangor. Ei kobita bo 2015 salot lekki, te kobita bo nangan olode Por Pudok Jonoman, atanye gurinei ekkena mon di suni thakko. Por Pudok Jonoman. Ranga sichik pugo belan, ude aji aji, uchchoi puchchoi huji monan, ude moron aji. Nanan babotte phulor thum baje, potte pegor aji, mono madar belor sodoge, ude pittimiyan saji. Bel dubile sora gangot, hodok beng poron, du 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 hangara hudu, nitto dogoron. Redo dole juni jolon, buyo gona thumot, potte udi bandor daba, jai tungobi jumot. Jumot lungi sengei duduk, bai monor sugi, hengorongor sur tulinei, puron dinun idot tuli. Te sei din madan, purono din madanot idot gurinei ei kobitabo lega oye 2015 salot. Te sene mui dole direct rap guri thoyong. Sittun diri hini sene se ecche ei kobitabo loi toma idu video decchong. Bab-bei lok, ma-bon lok, nitto nitto nuo nuo video sebar mone hole ba kobita loi tomar onuride mui obossoi video banei dim. Te olode tumi ekkena ei video an ekka bej bej gurinei share gurinei di, jene onyo jone sebar sujukko pan, mui toma idu iyen hujuli gurim. Gom thakko bekkun, video bo edurot doge. Patturu turu.